بسم الله، الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Багъалы къарнашларым, муслиманла, муъминле. Бюгюннгю бериулерибизни башларыкъбыз неден? Аллах Субханаху уа Тааланы аятындан. Аллах Субханаху уа Таала айтханды: «فمن شهد منكم الشهر فليصمه», — деген. Сизден ким ораза айгъа джетсе, кирсе ораза айгъа, ол тутсун деген. Ол буйрукъду Аллах Субханаху уа Тааладан ораза тутаргъа. Кимге? Акъылбалыкъ муслиманнга, акъылбалыкъ болгъаннга, кимни мадары болгъан. Кимни мадары бар эсе, анга борчду. Бегидик, шегибиз джокъду ораза айны борчлугъуна. Кесин муслиманнга тергеген хар адам да аны тутаргъа керекли болгъанына. Алай Аллахны Субханаху уа Тааланы бизге, къулларына джумушакълыгъындан бир бёлек адамгъа Аллах Субханаху уа Таала тынчлыкъ берген этгенди ол оразада, оразаны тутмазгъа. Кимди ол къауум адам оразада ораза тутмазгъа эркинлиги болгъан? Эм биринчи, ол кимди? Ол ауругъан адамды. Ол ауругъан адамды. Къаллай ауругъан адам? Башы ауругъан адам, къарны ауругъан адам, мы киреди анга, огъесе къаллай ауругъан адам болургъа керекди бу? Бу затха киргинчинге дери, алай сагъыш этейик, къарнашларым, оразаны сууаблыгъы бир да уллуду. Бир да уллуду. Бир да уллу ашхылыкъ, бир да уллу саугъа алады, ким ораза айны тута эсе. Ким ораза тута эсе. Не халда да, сууаб оразада, эм да бек бу айны оразасы. Биз билсек муну саугъасы бир да уллу боллугъун, бизни не зат тыяргъа боллукъду ол саугъаны алыргъа? Дуния зат бла къарасакъ, бизге ким болса да дуния рысхы бла ёлчелесе, хар ораза тутхан кюнюгюзге миллион береме десе, ышаннгылы, сёзюнде шегибиз болмагъан адам алай айтады: хар ораза тутхан кюнюнге, оразада, ораза айда, хар ораза тутхан кюнюнге, аууз ачдынг, чыкъырдатыб 1 миллион сомну берген этеме, дейди. Къаллай бир адам къоярыкъ эди ораза тутханны, къаллай бир адамны ораза тутхандан баш ауругъаны тыярыкъ эди, къарны ауругъаны тыярыкъ эди, тиш ауругъаны тыярыкъ эди? Къаллай бир адам, биз, сен, мен, къалай боллукъ эди халыбыз ораза бла? Терен сагъыш этерчады мынга. Терен сагъыш этерчады мынга. Кече чабыб барыб, саулугъубузгъа къаратыб, кече бла къат-къат рысхыла бериб, врачлагъа да, саулугъубузну къайтарыб, не этерик эсенг да, мени тамбла ораза тутарча эт, мен тамбла оразамы къойсам боллукъ тюлдю, деб, ингирде ол аллыкъ саугъабызгъа, дуния саугъабызгъа, ол миллион сомгъа саугъабызгъа асыры кёзюбюз къарагъандан, оразаны бек амалсыз болмаса, киши да къоярыкъ тюл эк. Алай Аллахыбыз Субханаху уа Таала оразаны сууаблыгъын ёлчелемегенлей, чекмегенлей береди. Бизни не джут болсакъ да сууаблыкълагъа, бизни эсибизге да келмейди Аллах Субханаху уа Таала къаллай бир саугъа берлигин бизге ораза тутхан кюнюбюзге. Анга кёре къарайыкъ, ол затдан атлайыкъ биз. Къаллай ауругъан болургъа керекди биз, къаллай ауругъан болургъа керекбиз ораза айыбызда ораза кюнюбюзню тутмаз ючюннге? Ораза башланнганлай соруула келиб башлайла. Къарыусуз болгъанма, башым ауругъанды, бурнуму тартама, джётел этгенме. Учу-къыйыры джокъду. Учу-къыйыры джокъду, эшитирге излейди сенден джууаб. Игит да, игит да, къарнашым, сеннге ораза тутмасанг боллукъду деб, ол джууабны эшитирге излеген бир да бир кёб адам болады. Субханаллах. Неди бизни халыбыз? Аллахны саугъасынамы ийнанмайбыз, огъесе не затыбыз барды бизни? Не къайгъыбыз барды бизни? Джюрек ауруубуз бар болурму джюреклерибизде? Аллах бла сакъланайыкъ ол затдан. Барды, Аллах Субханаху уа Таала эркинлик бергенди оразалыкъда, борч оразаны оразада тутмайын, артда тёлерге. Ну, къаллай ауругъан болургъа керекди ол халда? Керти ауругъан адам болургъа керекди. Ауруб, ораза тутханы анга, аурууна ауруу къошхан болса, инджитген болса, къыйнагъан болса, ол сагъатда боллукъду анга ол кюн оразасын тутмайын, дарманын алыб, саулугъуна къараб, экинчи кюнню, ючюнчю кюнню ызына оразагъа къайтыр ючюннге. Сёз ючюн, бюгюнню мен тёземе да, ауруб тургъанлай ораза тутама деб, ол ауруу андан да бек теренлеб, созулуб, бир ыйыкъны ораза туталмазча богъандан эсе, бир ишексиз, Аллахны анга къойгъан этгенди ол кюн оразасын тутмайын, саулугъуна къараб, экинчи кюнден тутаргъа. Ол ашхыды да, бир кюнню тутмайын, саулугъунга къараб, андан сора къалгъан кюнлени тутхан. Бир кюнню оразасын тутама деб, анга кёзю къараб, анга бегиб, андан сора ол анга ауур тийиб, ауруун къозгъаб, неда къыйын этиб, бир ыйыкъгъа, 10 кюннге ораза туталмагъан богъандан эсе, ол хайырлыды, ол ашхыды. Аны ючюннге бергенди Аллах субханаху уа тагъала бизге ол тынчлыкъны, ол ашхылыкъны. Ай аны магъанасы, адам бек ауруб, тёзалмагъан болса, инджилген болса, эмда ораза аны аурууна ауруу къошарыкъ болса, Аллах субханаху уа тагъала бизге тынчлыкъ бергенди ол кюн ораза тутмазгъа. Эмда барды аллай эркинлик, энтда кимге барды? Джолоучугъа барды. Джолоучугъа барды аллай эркинлик, ким джолоучу болса, ол джолоучу богъан кюнюнде оразаны тутмазгъа. Сора ораза джолоучугъа тутханымы игиди, тутмагъанымы игиди десек, былайда тутханла тутмагъанлагъа дау этмейле, тутмагъанла да тутханлагъа дау этмейле. Файгъамбарны саллаллаху алейхи уа саллам заманында алай богъан этген. Файгъамбар саллаллаху алейхи уа саллам ораза тутуб, къалгъанла тутмагъаны богъан, башха тюрлю да богъанды. Алай а киши кишиге аланы ичинде дау салмай эди. Алай адам кесине билирге излесе, ашхысы не богъанын. Джолоучулугъу тынч эсе, рахат эсе, анга ауур тиерик тюл эсе, ораза айны ичинде оразаны бёлмегенлей тутханы ашхыды анга. Алай а анга ауур тиерик эсе, къыйын боллукъ эсе, ол Аллахны бизге тынчлыгъыды, ашхылыгъыды, ол тынчлыкъны алыб, хайырланмакълыгъы, альхамдулиллах, ол ашхыды. Энди Аллах субханаху уа тагъала айтханды: «فمن شهد منكم الشهر فليصمه ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر», — деген. Сизни биригиз ким болса да ораза айгъа джетиб кирсе, дейди, оразаны тутсун, дейди. Оразаны тутсун, дейди. «فمن كان مريضا أو على سفر», амма ким ауругъан болса, неда джолоучу болса, дейди, не зат дейди анга? Ол, дейди, башха кюнледе, ай, ораза айны тышында ол кюнлерин тёлесин, дейди. Ол кюнлерин тёлесин, дейди. Кертиси бла да ким мадары алай болуб, оразаны къоюб, ораза айда къоюб, башха кюнледе тёлесе, Аллахыбыз чомартды, ашхыды, ол аны саугъасын кем чыртдан да этерик тюлдю. Энди андан сора кимге барды эркинлик ораза айны ичинде ораза тутмазгъа десек, ол тиширыуду. Къаллай тиширыуду ол? Ол тиширыу ауругъан аурууу бла, ол ай сайын тиширыугъа келген ауругъан кюнлери келсе, анга джарамайды, анга джарамайды ол кюнлени ораза тутаргъа. Кюнню ичинде тута келиб оразасын башланнганы болса аурууу, ол оразасын тыяды, бузады, ол кюнюн тёлеген этерикди. Анга джарамайды ол кюн ораза тутаргъа. Бизге борчду Аллахыбызгъа сыйынмакъ, сыйыннган. Эмда кимди оразалыкъда сабий табыб, сабий табхандан сора ол кёзюую болса, ауругъан кёзюую болса, ол кюнледе да болмайды тиширыугъа оразаны тутаргъа. Файгъамбарны саллаллаху алейхи уа саллам заманында, дейди, тиширыулагъа буюрула эди, дейди, не зат? Оразаларын тёлерге, быллай халда оразаларын тёлерге эмда намазларын тёлемезге деб, алай айта эдиле тиширыула. Эмда былагъа киреди, ким киреди былагъа? Сылтаулу тиширыу бла сабийине эмчек салгъан тиширыу. Анга да барды эркинлиги оразалыкъда оразаларын тутмазгъа, неда бузаргъа. Сора муну аллында айтханыбызча, хар не халда да тюлдю ол тиширыу кесини халына къараргъа керекди. Бизде, миллетибизде бир да ауур гюнахха тергеледи сылтаулу тиширыу ораза тутхан. Гюнахха тергейдиле. Эмда сабийине эмчек салгъан тиширыу, сабийни хакъына кириб деб, уллу ауур гюнахха тергейдиле аны да, алай а ол алай тюлдю. Аллахха махтау, Аллахха шукур, кёб тиширыу бардыла, сылтаулу халларында да оразаларын къоймагъан, эмда эмчек салгъан сагъатларында да оразаны къоймагъан. Эки адам бирча болмайды. Эки адам бирча болмайды. Кимине татыйды, къыйын болады, ол оразасын бузаргъа неда тутмазгъа эркинлиги барды. Кимине ауур тиймейди, къыйын болмайды, анга джокъду эркинлик оразасын бузаргъа. Ай тиширыу сылтаулу болгъанлай, неда тиширыу эмчек салгъанлай, ол анга себеп тюлдю оразаны къояргъа неда оразаны бузаргъа. Ол ашхылыкъдан, ол сууаплыкъдан бош къалмазгъа керекди. Сора энтда бир айтыргъа излеген затым барды, тиширыуланы халларында, тиширыуланы юслеринде, эмда башха аурууу болгъан адам да муну кибикди. Адам ауруй эсе, инджилей эсе, ай аны хаманда биргесине аурууу, тургъан аурууу бар эсе, ораза туталмагъан. Аны магъанасы ол оразадан кесин къутулгъаннга тергеп, башына бош болгъаннга тергемесин. Ол аны тёлерге керекди, къачан болса да, алай а ораза кюнледе, оразада тутханы ашхыды анга. И сора адамгъа къыйын тие эсе, бир кюнню тутуп, бир кюнню къойсун оразаны. Неда эки кюнню къойсун да, бир кюнню тутсун. Неда эки кюнню тутсун да, бир кюнню къойсун. Оразаны ораза айда тутмакълыгъы ашхы тюлмюдю? Муслиманла бла, къарнашлары, эгечлери бла бир бетли болгъаны ашхы тюлмюдю? Биз билебиз, ораза айда Аллах субханаху уа тагъала борч этген затына къулларына болушхан этеди. Анга борчлары ауур тиймезча. Биз билебиз, кёп адамгъа ораза бошалып, оразадан сора Шаууал айны оразалары Рамазан айны оразасындан эсе къыйын тиеди. Аны адамлагъа тутаргъа да боллукъду, тутмазгъа да боллукъду. Аныча болмагъанлыкъгъа, аны айтханым, тёлеуню тутхан къыйыныракъ болгъа боллукъду, созулургъа боллукъду. Андан эсе бир ишексиз заманында тутханы ашхыды. Айтханыбызча, бир-бири ызындан туталмай эсе да, кёзюулетип тутуп, борчундан къутулгъаны тыйыншлыды. Эмда барды эркинлиги ораза тутмазгъа кимни? Къарт адамны. Къартлыгъы терен болуп, ауур болуп, саулугъу таркъайып, ораза тутаргъа къарыуу къалмагъан къартны барды эркинлиги аны ораза тутмазгъа. Эмда аны кибикди, джылы джаш болгъанлыкъгъа, байламлы аурууу болса биргесине, шекер, сахарча, неда ётюн алдыргъан болса, ол аллай адамлагъа ораза тутхан къыйын болады. Ол бюгюн дарман алды да, тамблагъа сау болду дегенча болмайды. Ол аны ёмюрюне, ол ауруу биргесине баргъан этеди. Ол эки ауруу юлгюге айтама, ансы башха тюрлю ауруула да анга кирген этедиле. Сора бу халда да адам бир кюнюн тутуп, бир кюн къоялы эсе, тыйыншлысы, кереклиси алайды. Неда адамгъа аллай ауруула боладыла, кюнню ичинде дарман ичип тургъа керек болгъан этеди. Дармансыз туралмагъан, тургъа джарамагъан. Аны да ораза кюнледе кечеге кёчюрюрча эсегиз, дарманын кече ичип, кюндюз оразаны тутарча. Алай этерге тыйыншлыды. Алай этерге тыйыншлыды. Амма буланы ол биринчи айтхан къауумдан башхалыкълары не затды? Биринчи айтхан къауум, ала ауруйдула, ауруулары заман бла келгенди. Ауруду, сау болду, андан сора тёледи. А была уа, бу айтханыбыз, буланы къартлыкъ бла къарыусузлукъ келген, неда биргелерине байламлы ауруулары болгъан, буланы халлары башха тюрлюдю. Бу затха да энтда къайтырбыз, иншаАллах. Быллай адам, ол аурууу биргесине болгъан неда къартлыкъ дженгген адам не этеди? Ол ораза туталмайды да, бюгюн да туталмайды, тамбла да туталмайды, бирсикюн да туталлыкъ тюлдю. Аллай адам хар кюнюне мискинни ашатхан этеди. Хар кюнюне мискинни ашатхан этеди. Мискинни къалай ашатады, не халда ашатады десенг, ол барды анга эркинлик, анга эркинлик барды. Шуурну юйюнде этип, хазыр шуургъа чакъырып, юйюнде ашатып ашырса да барды аллай эркинлик. Неда ол ашны чачса, барды анга да эркинлик. Ол аш не болургъа керек болгъанын, къаллай болургъа керек болгъанын, бюгюннгю тюбешиуюбюз созулуп къалмасын, башха тюбешиуюбюзде теренирек къарарбыз анга, иншаАллах. Эмда оразада аууз ачхан болгъанча сухур деп барды. Сухур не затды? Сары ашды. Къарачайча айтсакъ, сары ашды. Аны положениясы, хукмусу неди ислам динде десек, ол сюннетди. Ол сюннетди ислам динде. Файгъамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллам айтханды: «Сухур этигиз, кертиси бла сухурда берекет барды», — деген. Дагъыда айтхан: «Сухур этигиз, башха къауумлагъа ушамагъыз», — деген. Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам кеси сухур этген этген. Ай былайда Файгъамбарны саллаллаху алейхи ва салламны айтханы да, этгени да бир джерде джыйылгъан этеди. Бизге ашхыды муслиман адамгъа сухур этмеклик. Бир-бир адамладан эшитебиз биз: «Мен сухур этмейме, меннге сухур этерге керек тюлдю, мен ашасам бек ач болама». Алай ол, биз анга къарамайбыз. Ашасанг ач боламыса, сусап боламыса, биз анга къарамайбыз. Бизни динибизде Файгъамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллам айтхан эсе, сюннетди деген эсе, хайырды сизге деген эсе, биз сухурну этген этебиз. Биз бойсуннган этебиз. Бир ишексиз, дуния бла бир шуур ашаргъа керек тюлдю сухургъа. Сухур этгеннге саналлыкъды, ашхысы да не затды? Финик бла, тамыр бла. Адам талай бир, къайдам, 3, 5, 7, къайдам, 33, 101 финикми ашайды. Бир талай бир финик ашап, суу ичсе, альхамдулиллях, ашхысы да олду, и ол сухур этген хукмугъа кирген этеди. Ай, аны магъанасы, уятып дунияны, шуур этдирип, олтуруп шуур ашамакълыкъ тюлдю сухур этген. Сухур этген ол не затды? Адам финик ашап, суу ичсе, ол джетеди. Неда финики болмагъан аша адам суу ичсе, ол да джетеди. Ол ангыламагъанлыкъгъа, анга, аны санына хайыр барды, эм да аны иманына, Файгъамбарыбызгъа саллаллаху алейхи ва салламгъа бойсуннганына бир ишексиз хайыры барды. Муну бла бу бериулерибиз да ахырына келди. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух.